Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. 16 азы цӕуы мардӕм. Мӕ чызджы чызг, мӕ хо, мӕ хойы чызг ӕм баззадысты. Мӕхӕдӕг ӕм уыдтӕн. Беслӕны райдыдтой мысӕн ӕмӕ хъыггӕнӕн бонтӕ. 2004 азы фыццӕгӕм сентябры теракты амӕттӕгты номыл арӕзт у вахта памяти. Ацы аз мысӕн мадзӕлттӕ эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ цӕуынц ивддзинӕдтимӕ. Хъӕууон хӕдзарады хи чи фӕлвары, уыдонӕн ӕххуыс. Республикӕйы профилон къабазӕн рахай кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Мах сывӕллӕттӕ ӕнхъӕл стӕм ӕмӕ зӕрдиагӕй цӕудзысты йӕ цӕрӕнмӕ, кусдзысты сӕ уарзон ахуыргӕнджытимӕ. Квадрокоптер суадзын хъӕугӕ фигурӕ нырыккон принтерыл рауадзын. Ӕппӕт ацы ногдзинӕдтӕ базонын фадат ис Ӕрыдоны фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Фӕзынд дзы нымӕцон ӕмӕ гуманитарон профильты центр «Точки роста». Цӕгат Ирыстоны райдыдтой мысӕн ӕмӕ номарӕн бонтӕ. 16 азы размӕ Беслӕны зындзинад дунейыл айхъуыст. Ӕвирхъау цау ахаста 334 уды, уыдонӕй 186 уыдысты сывӕллӕттӕ. Теракты амӕттӕгты фӕдыл Беслӕны абон райдыдта ӕрвылазон мысӕн вахтӕ. Трагедийы фӕдыл мадзӕлттӕ ацы аз арӕзт цӕуынц эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Беслӕны боны дӕргъы куыста не сфӕлдыстадон къорд. Пелиты Сабинӕйӕн ныхасы бар. Райсомы фараст сахаты Беслӕны скъоламӕ адӕм бирӕгӕйттӕй цӕуынц. Хӕссынц дидинджытӕ, судзынц мыдадзын цырӕгътӕ, лӕууынц ӕдзӕмӕй. Ирыстоны адӕм 16 азы размӕ цы зындзинад бавзӕрстой, уый сӕ рох нӕу ӕмӕ никуы уыдзӕн. Беслӕны скъола бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Адӕмы цӕстытыл уайынц теракты судзаггаг цаутӕ. Бирӕтӕн сӕ цӕстысыг ӕнӕрлӕугӕйӕ згъӕлы. Рохсаг уӕнтӕ. Махӕй ахӕм гъуддаг куд некӕдбал ӕрцӕуа айдагъ Иристони нӕ, фал ӕгас дуйней дӕр. Ивылаз ӕрбацӕуыс? О, алли анз дӕр ӕрбацӕуӕн мах коллективӕй ардӕмӕ. Рохсаг фӕззӕгъӕн. Нӕ бон чи ӕй, уомӕй фӕййервӕзун кӕнун сӕ нӕ бон кӕд нецӕй, уӕддӕр си начи бон иуӕнгӕ рохсаг зӕгъӕн ма чи мардтӕнцӕ, уоми хатиргӕнӕг уӕнтӕ, ка нӕ сӕ багъӕуай кодта, уонӕн дӕр. Ка уӕхӕн куст бакодта, е ба Хуцау син тӕрхонгӕнӕг фӕууӕд. Берӕ зӕгъун ӕнгъезуй ачи сувӕллӕнттӕбӕл, хестӕрӕй-кӕстӕрӕй цардгъӕуагӕй рамардӕнцӕ еугурӕй дӕр. Ма чи дуйнейӕн сӕ уоми чи хуӕздӕр бунатӕй есӕ хайуад. Фарон дӕр ӕмӕ ацы аз дӕр фараст сахатыл ӕмӕ 15 минутыл радтой дзӕнгӕрӕг. Къултыл теракты амӕттӕгты къамтӕ, сывӕллӕттӕ, сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Залы астӕу стыр хъӕдын дзуар. Ацы ран йӕ цур арӕзт ӕрцыд теракты амӕттӕгты ӕрымысын аргъуыд. 16 азы цӕуы мардӕм. Мӕ чызджы чызг, мӕ хо, мӕ хойы чызг ӕм баззадысты. Мӕхӕдӕг ӕм уыдтӕн. Мӕ внук Лолаев Хетӕг, уый рацыдис, ӕз дӕр рацыдтӕн. Уыдон та йӕм фесӕфтысты. Ӕртӕ чырыны хгӕд чырыны бавӕрдтам. 16 азы ам алы ацы бон ӕлхӕд ӕрвӕйны ӕрбацӕуын уже цал азы раздӕр, фӕлӕ мын ӕз зын хабар. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ ирон адӕм иумӕ уӕм ахӕм чидӕриддӕр и, уыдон уый тыххӕй ӕрцӕуын алы аз дӕр. Ардыгӕй цыдысты сывӕллӕттӕ, хуыдтам сӕ, цӕмӕй реабилитаци скӕной. Уыдон чи уыдысты, уыдон зӕрдӕ начин. Кӕд Тынг зын у дзурын, фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй ацы хабар куы никуал ӕрцӕуа. Нӕ сывӕллӕттӕ амонджы куыд уой. Ӕрбацӕуӕг адӕмы хсӕн бирӕтӕ сты, нӕ республикӕмӕ уазӕгуаты чи рцыд, ахӕмтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, телевизорӕй цы уӕззау цаутӕ ӕвдыстой 16 азы размӕ, уыдон адӕммӕ хъардтой ӕмӕ зӕрдӕтӕ фӕйнӕрдӕм рӕмыгътой. Фӕлӕ Беслӕны ӕрбалӕугӕйӕ, скъолайы мидӕг уыцы ӕнкъарӕнтӕ бирӕ арфдӕр ӕмӕ тыхджындӕр сты. Адӕймаг уӕды ӕвирхъау уӕззау цауты фӕд цыма йӕ буары алы хайӕ дӕр ӕнкъары, афтӕ. В тот день была сама на линейке в школе, и у меня был четвертый класс. И вот после линейки пришла домой, получается, и услышала в новостях, ну вот, что у нас как бы праздник, а у моих, скажем так, ровесников в другом месте, ну, это одна страна, одна родина. И это долг, долг любого гражданина, посетив, вот если Северную Осетию, это наша обязанность в память павшим всем здесь. Беслӕны цауты 2004 азы фӕмард 334 адӕймаджы. Уыдонӕй 166 уыдысты сывӕллӕттӕ. Ацы бонӕн ферохгӕнӕн кӕй нӕй, уый Ирыстоны цӕрджытӕй алчидӕр зоны ӕмӕ йӕ ӕмбары. Ацы бонтӕ ӕппӕт дунейы мысы Беслӕны цауты амӕттӕгты. Абон райсомӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕуынц номарӕн мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕ ам, Беслӕны пырх скъолайы кӕрты. 16 азы рацыд ацы ӕбуалгъ цауыл, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕты рыст къаддӕр нӕ кӕны. Алчидӕр куры, цӕмӕй ахӕм фыдбылыз ӕппӕт дунейыл макуал ӕрцӕуа. Пелиты Сабина, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ. 3000 барадхъахъхъӕнӕгӕй фылдӕр архайдзысты Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгты мысӕн бонты. Сӕ цӕст дардзысты скъолаты фыццӕгӕм сентябры кадджын мадзӕлтты ӕдасдзинадмӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ райдыдтой уӕлдай карздӕр радхӕссӕн куыст кӕнын. Республикӕйы алы скъоламӕ дӕр цӕуы сӕрмагонд цӕстдард. Барадхъахъхъӕнджытӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй кусынц бынаты. Алфамблӕйттӕ бӕрӕг кӕнынц, иртасынц рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй ифтонгад, бахизӕнты кӕнынц сгарӕн куыст. Уӕлдай фылдӕр полицейӕгтӕ сӕ хъус дарынц фӕндаггон ӕдасдзинадмӕ. Ахуырадон аз Цӕгат Ирыстоны райдайдзӕн цыппӕрӕм сентябры. Беслӕны скъоладзаутӕ ахуыр кӕнын райдайдзысты фӕндзӕм сентябры. Ӕппӕт мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕндзысты фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амындтытӕ хынцгӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны коронавирусы рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд дыууын ӕртӕ адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4966. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 280 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 253, ковидимӕ 33-йӕ, реанимацийы 28. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 11 сывӕллоны, коронавирус рабӕрӕг кодтой цыппармӕ, Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис 16 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны ног цӕрӕнбынат райсыны программӕйы архайджыты карыл бафтыдтой. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Тотыккаты Артур. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ паддзахадон программӕйы бацархайыны бар уыдзӕн 40 азы кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Уыимӕ ма сын фыццаг фиддон бахӕссынӕн рахай кӕндзысты субсиди 600 мин сомы бӕрц. 400 мин сомы та проценттӕ бафидынӕн. Хицауады уӕнгтӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ ипотекӕ райсынӕн стыр ӕххуыс у. Уыимӕ ма регионы арӕзтады къабазы райрӕзтыл дӕр хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады хи чи фӕлвары, уыдоны куыстуӕтты райрӕзтӕн рахай кӕндзысты 467 милуан сомы. Уый тыххӕй республикӕйы хицауады ӕмбырды фехъусын кодта регионы экономикӕйы райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Январӕй июнмӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн радих кодтой 189 милуан ӕмӕ 800 мин сомы. Уыдонӕй федералон бюджетӕй 176 милуан ӕмӕ 700 мин сомы, 13 милуаны та республикӕйы бюджетӕй. Агропромышленнон комплексы райрӕзтӕн снысан кодтой паддзахадон ӕххуысы ног хуызтӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, хъӕууон хӕдзарады кондад 2010 азы фӕфылдӕр 12%. Хортыды фӕзуат ацы аз сси 96 гектарӕй фылдӕр. Фарон азимӕ абаргӕйӕ зынгӕ фӕфылдӕр. Мӕнӕу байтыдтой 61 гектары. Фӕкъаддӕр сты картофы зӕххытӕ, фӕфылдӕр сты халсарты фӕзуӕттӕ. Фӕлӕ ма картоф ӕмӕ халсарты тыллӕг кӕм дарой, уый нӕй. Ныртӕккӕ ацы фарста бакусинаг у. Хъӕууон хӕдзарадӕн сӕрмагонд паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ 2014-ӕй 2025 азты пълан кӕнынц инвестицион проектты рӕзтыл архайын. Уымӕн ӕххуыс уыдзӕн паддзахад дӕр. Горӕтгӕрон районы Октябры эксплуатацийы ратдзысты Октябрьская Тарскӕйы хсӕн фӕндаг. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕндаггон хӕдзарады сӕрдар Солиты Тариэль. Мах Тарскӕмӕ хъӕуы аразӕм ахӕм фӕндаг, кӕцы дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Ис дзы дыууӕ хиды, сӕ иу хъӕумӕ бахизӕны, ныридӕгӕн у рӕвдз, бин Бынаг хидӕн дӕр йӕ быцӕутӕ цӕттӕ сты. Фыццӕгӕм сентябрмӕ йӕ ратдзыстӕм эксплуатацийы. Фӕлӕ хидтӕ аразыны рӕстӕг адӕргъвӕтин уыдзӕн. Технологон процесстӕ дзы бирӕ кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ загъта ведомствойы сӕргълӕууӕг. Цӕгат Ирыстоны скъолатӕн радих кодтой ирон литературӕйы чингуытӕ. Пайда дзы кӕндзысты райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Чингуытӕ ацыдысты педагогон, наукон ӕмӕ ӕхсӕнадон экспертизӕтӕ. Дзуапп дӕттынц ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Бакуыста сыл рауагъдад Сэм. Ӕдӕппӕтӕй скъолатӕм фӕхӕццӕ 14763 чиныджы. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй къӕпхӕнгай сног кӕндзысты алы кълӕстӕ, кълӕсты чингуытӕ дӕр. Ног чингуытыл бакуыстой республикӕйы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Россети Цӕгат Кавказ ног ахуыры азы райдианмӕ энергон тыхӕй сифтонг кодта Цӕгат Кавказы федералон зылды ахуыргӕнӕндӕтты. Фыццӕгӕм сентябры агъоммӕ профилон куыстуат сарӕзта егъау мадзӕлттӕ, цӕмӕй Цӕгат Кавказы республикӕты сывӕллӕттӕн хорз уавӕрты ахуыр кӕнын фадат уа. Энергетиктӕ электрон тых бауагътой 31 скъола ӕмӕ сывӕллӕтты 49 рӕвдауӕндонмӕ. 13 скъолайы ӕмӕ 24 ног рӕвдауӕндоны Цӕгат Ирыстоны. Дагестаны республикӕйы энергон хъомыс лӕвӕрд ӕрцыд 12 скъола ӕмӕ 15 рӕвдауӕндонӕн. Кӕсӕг-Балхъары 13 ног рӕвдауӕндонӕн ӕмӕ иу скъолайӕн. Уымӕй уӕлдай ма ӕппӕт регионты ног ахуыры азмӕ энергетиктӕ сцалцӕг кодтой 827 скъолайы, 759 рӕвдауӕндоны ӕмӕ фондз уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Квадрокоптер суадзын, хъӕугӕ фигурӕ нырыккон принтерыл рауадзын, ӕппӕт ацы ногдзинӕдтӕ базоныны фадат ис Ӕрыдоны фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Фӕзынд дзы нымӕцон ӕмӕ гуманитарон профильты центр «Точки роста». Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц нырыккон технологитӕ хынцгӕйӕ. Скъолаты, скъолайы разамонджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы центртӕ районты скъолаты ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Виртуальный шлем, вот его полностью комплект. Квадрокоптеры суадзын, ноутбукы проект фӕнысан кӕнын, нырыккон принтерыл ӕй рауадзын. Ацы ногдзинӕдтӕй спайда кӕнын сӕ бон у Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Ацы центр «Точка роста» йӕ ном байгом кодтой мах скъолайы мах сывӕллӕттӕ ӕнхъӕл стӕм ӕмӕ зӕрдиагӕй цӕудзысты йӕ цӕрӕнмӕ, кусдзысты сӕ уарзон ахуыргӕнджытимӕ. Ногдзинӕдтӕ хуыздӕрырдӕм фӕзындысты ахуыргӕнджыты куыстыл дӕр. Фылдӕр ӕргом здахынц практикӕйы хуызы уроктӕм. Центры ахуыр кӕнынц фыццаг медицинон ӕххуыс раст бакӕныныл. Уый тыххӕй сӕм ис нырыккон манекен дӕр. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы та ӕрмӕст нырыккон кусӕнгӕрзтӕй нӕ пайда кӕнынц, фӕлӕ ма дзы ис шахмӕтты уат дӕр. Ам сывӕллӕттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц. Во-первых, ну всегда все новое. Ногдзинӕдтӕ алкӕддӕр цымыдисаг вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ шахмӕтты уаты хи бафӕлварын ӕхсызгон уыд алкӕмӕн дӕр. Снысан кодтам сӕрмагонд фӕтк, бацархайӕн ӕрмӕст скъоладзаутӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджыты дӕр сразӕнгард сты. Ам цы ахуыргӕнджытӕ кусдзысты, уыдон дистанцион хуызы ацыдысты ахуыртӕ. Педагогты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы сӕхи фыццаг хатт фӕлвардзысты. Ӕз ацыдтӕн теоретикон курсытӕ ацы ног проект «Точка роста»-йыл фӕдыл. Мӕ мӕ фӕнды спайда кӕнын практикон ӕгъдауӕй сывӕллӕттимӕ ацы ног зонындзинӕдтӕй. Ахӕм нырыккон ногдзинӕдтыл Беслӕны ӕстӕм скъолайы ныридӕгӕн ахуыр сты. Ахуыргӕнӕндон цалдӕр азы кусы ног профильтӕм гӕсгӕ. Ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр сӕм ис. Сами собственными руками. Нӕхӕдӕг скодтам хиирхӕфсӕн наукон парк. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусӕнгӕрзтӕ бынтон хъӕугӕ нӕ разындысты, фӕлӕ хи къухӕй кӕй архайдтам, уый раппӕлинаг у. Точки роста арӕзт у «Современная школа», зӕгъгӕ, федералон проект ӕмӕ национ проект образование-мӕ гӕсгӕ. 2000 фыццӕгӕм азмӕ фӕзындзысты республикӕйы алы районы дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы зынгсирвӕзты аххосӕй фӕмард фӕндзайаздзыд нӕлгоймаг. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ссыгъд хи хӕдзар Ларскӕйы, зӕгъгӕ, уынджы. Арт апарахат 90 квадратон метры фӕзуатыл. Сыхаг хӕдзӕрттыл зынг цӕмӕй ма бафта, уый тыххӕй бынатмӕ атагъд кодтой зынгхуыссынгӕнджытӕ. Архайдтой дзы техникӕйы ӕхсӕз иуӕджы ӕмӕ 27 адӕймаджы. Ныртӕккӕ зынгсирвӕзт бантыст ахуыссын кӕнын. Крыша вся сгорела, стены вот обвалили. Хӕдзары къултӕ ӕмӕ цар ныккалдысты. Арты ӕвзӕгтӕ апарахат сты сыхӕгты хӕдзӕрттыл дӕр. Ӕдӕппӕтӕй арты бинонты хъыгдард баййӕфтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады республикон хайады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм ӕртыккӕгӕм сентябры онг Цӕгат Ирыстоны тӕссаг уыдзӕн ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй. Боныхъӕды аххосӕй нӕ республикӕйы хъӕдты уавӕрӕн радтой зынгсирвӕзтытӕй тӕссагдзинады цыппӕрӕм къӕпхӕн. Уымӕ гӕсгӕ профилон министрады кусджытӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, тамакойы дымӕггӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм тӕссаг хауӕццӕгтӕ кӕй расайынц ӕрдзон фыдбылызтӕм, уый. Нӕй хъӕдрӕбынты ӕмӕ хъӕдты судзгӕ хсидӕвтӕ уадзын, тамакойы дымӕггӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм тӕссаг истытӕ калын. Ӕвӕджиауы бӕрнон цӕстӕй кӕсын хъӕуы арт саразгӕйӕ. Хъуамӕ бӕлӕстӕм хӕстӕг кӕнӕ хус быдырты цур конд ма цӕуа. Исты фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд хабар кӕнын хъӕуы сӕрмагонд номыр 01-мӕ, чырӕ телефонӕй 101 кӕнӕ 112 номыртӕм. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут сӕрмагонд сайт Ирыстон Штов ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.